Mugaro baitu woje singa mbaire haihi. Ekyanga kya Bunyoro ni kimwe aha byanga ebirikukizayo za butandu z'aha nkuuto kandi haihi abantu abarikurenga omuri 300 nibafa buri mwaka omuri za butandu ezi. Instant driving licenses in Bunyoro sub-region here at Kakindo Town Council. Eki kireeteire minisiture y'eby'entambura ekwataniise n'ekitongore kya Uganda Driver Licensing System batandikire ehururu y'okutwara obuheereza bwa driving licence omu disiturikiti ahu bataine za ofiisi. Abandi bakubyama n'aha ntebe, koolaasi eyo ekwisana omwandaara. Ekwisana ki? Okusanga omusajja w'emotoka akwiruka nk'akuhamya esente biliyoni ei banagire omu maiso eza busa. Okusanga owa boda akusara kugenda irwaro tasookere kurora sayidi na sayidi. Omu kyanga kya Bunyoro, ehururu erikuza kumara esande ibiri omu tauni kanso eya Kakindo omu disiturikiti ya Kakumiro. Kandi ekindi, muleke kwiba ebipande bya muhanda. Abasajja bakubisaramu scrap. Mazima gavumenti eyesire omuntu kuruga Kampala yaija yadesigninga akapande yateekaho zebra crossing, iwe oizire ekiro okasazire. CP Lawrence Nuwabeine ori Director of Traffic and Road Safety omu ihanga naagira ngu omu mwaka gw'e 2023 abantu 3,074 bakafeera omuri za butandu z'aha nkuuto omu kyanga kya Bunyoro kandi 813 bakatunga obuhuta nyamwingi enshonga ahabw'enki bacwiremu okwija omuri Bunyoro. Abafeereire ha nguuto ni 374. Abo nibo tutorotweire aha nguuto bafiire mu Albertine Region. Eine zo district zingahe? Eh? 11 districts. Tukafuna different programs in the country ez'okutwara services ezo. Honorable Minister, nokimanya ngu every quarter nitugenda omu districts zitari mwe na zimwe, especially tiine physical offices, and Kakumiro is one of them. Konka I was happy, Honorable Minister, kugira ngu egi it was your own initiative, akuba minister niwe yizire akangira ati nimangu mwine programs z'okutambura, konka abantu bangye bari kubi. Bo abatungire za layisinsi nibagira ngu babaire nibateganisibwa na munonga aha nkuuto. I had while I was driving on the road. Of course, I was here. This is my permit that I've got today. I was among the beneficiaries. But before getting this permit, or the reason as why I came for to be part of this program to get this permit is because I was being disturbed whenever I'm on the road. Emyezi 2 kuruga mu Desemba turi muri Bunyoro. Challenge ey'amaani eyintangatangaine, baingi nibasobora kuvuga practically, baitu tukugaruka ha theory, road signs, road markings, abaingi nobakaguza road marking nemanyisa ki, nagamba design y'oruguudo. Batere engaro z'amaani. Gashakwa Thomas Tumwebaze.